Закәаншьаҭа амамкәа арҩашьыгатә маҭәашьар аахәареи амазаареи дрыԥхьаӡалоит Гәылрыԥшь араион аҟны инхо, 1995 шықәса рзы ииз Џьынџьал Инал Мариан-иԥа. Зыӡбахә ҳәоу иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ. Зымазаара азин ыҟам амаҭәашьара аекспертцәа излашьақәдыргылаз ала, каннабис ҳәа изышьҭоу амаҭәашьара атәылауаҩ Џьынџьал идырбалеит араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа Гәылрыԥшь аҳаблаҿы имҩаԥыргоз аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа раан. Хыхь зыӡбахә ҳәоу амаҭәашьара аҩыза идбалан убасгьы Маҷара инхо, 1989 шықәса рзы ииз Тополиан Руслан Минас-иԥа. Ахаҵа имаз каннабис згәылаԥсаз аилаҳәара инапала ицәырганы Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусҭҵаара аҟәшеи Афон Ҿыцтәи амилициа аҟәшеи русзуҩцәа ириҭеит Афон Ҿыц ақалақь аҟны данааныркыла, хаҭала иеимдараан. Иаанкылоу иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 223-тәи ахәҭаҷ ала ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа занааҭтәи аусҭҵаара агәыԥ.